Kutani ungajonga kuyo. Awujonga kuyo wena. Kawu sisibhanqa zathana bro. Ah, phinde beke. Buya boy, right? Yaluma ba? Cheers. Yaluma ba? Ole, sento na wena. Awulipo. Awulerenzo kwekwe. Yabona wakanaba. Unini zishade ngala mesista fundini jonga andiyazi manje noba nizathi mina mhlawumbe ndithandwa uyazi basingokona nawe uyafuna pha andili ndiyafuna but noba kunothwani mandilume rha ndingandimo uAdam ayaluma bani tata lena ndingayibetha kuthiwa khona kuthiwa bethu ngoseli hayi Yes, sister. Hayi, right. Right, sister. Okay. Yakho mama senicelile bana uzongichabela enci. Oh, ngiyakhumbula. Hana manje benza waxela kabe ndibe baqale basiyochela pha. Oh, okay. Size ngo izani later nongoku cause ngifuna uqala ndipheke kwenzeka kuba xa nilento kayi xa ni busy nezi ba amanqina right. Yazi bakubheka mama. Right ne. Yazi bakubheka. Asibethe 50. Kawenza 70 kaloku. Siyibaxa ngizaniphekela noniphekela. Okay, 50 okay. Sawuzobanza baxelela ngo. And mind must just spice. No kwa. Okay. Sure. Khawuleze ke shom. Cha. yakuvuma mntanami yabo ngoku yakunika Niyabona wakanqaba mntanami 100 points ngowakho kwekwe yakunika yabulala ba Wasangaloni wena. Foni nje bendibiza lo ukuthi jonga manje manje. Ngiyabanda mesithubeni singeni ngoku ekamera ngithi hayi wayo uyeka njani unasho ukuyeka njani Akalo nemqala bangisahlela amajile ndiyabuya makabe yala we. Yona nami wamiyeka. Andimiyekanga kaloku ndithi kuye. Cala ke phepha lakhe leni bayihle nathi Kodwa mina bhutazi awunangqondo Habe ngacingi. No enye into inenze sisebenze condom so ndizawuthatha icondom kuye. Oh so uyimate yakho leya Akudala 99 kudala nje. Hayi balekile condom. ithi kudala ibethe Akudala bra. Hayi balekile condom. cha mina nami manje ndiyofaka nje lamba zawushaya ispin yabo kanti faka nje lamba madoda manje yabo ya ndifaka nje lamba ndibuye Awuye bathi jonga fondini ngelinye ixesha ubothatha noba yiplastic esonga fondini. Hayi. Apha ndizoya phama ndiqanqwane kuba ndihlela amajita ndiyamzulisa ngo naka ngaza ndenza week avela ndize phakathi kwamajita sendisiya yabo maqala ke nami bengikhola wengathi andifuni xa iqhelile mozinto hayi bo ndiqhelile Why ungasicela madoda siceleli bangabani? ngenapha sesikoyini ngenapha Hello sis. kolene Manama nakhona. takameta msithu kancinci khayike chama kancinci mfethu yazi ndibelieve mina kuyo ngento ethethayo yabo enke undidike ukukinya amagunya entsimbi endiwatyiswa nguwe yabona mfethu uthi sister xolo ngexesha lakho uyaluma apha kuwe enangoku njengoba wena bombiza caba bufuna akunantsiki yabo cha wena ingathi uyamdika ngendlela owenza ngayo manje umfuni engafuni manje umfuni